Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis tuleb meil juttu sirge tõusunurgast ja tõusust. Kõigepealt siis teeme selgeks mõisted tõusunurk ja tõus. Meil on hetkel joonisel, näete siin kaks sirget, üks on musta värvi, teine punast värvi. Ja alustame selle musta sirgega. Kõigepealt näete, võtame siis nurga, mis jääb X-telje positiivse suuna ja nurga vahele. Ning punasel sirgel võtame siis täpselt samamoodi. Nii et näete, siia tekib nüüd ürinurk ja siia siis teravnurk. Nii et nurk võib olla siis nii nüri kui teravnurk. Ja võtame siis selle mustal sirgel kaks punkti, punkti P ja punkti Q. Need kaks punkti on valitud täiesti vabalt. Nüüd täiendame joonist, nii et meil tekib täisnurkne kolmnurk. Ja selle lõigupikkus on siis, näete meil nüüd Y2 minus Y1, kus siis need Y2, Y1 on siis punktide Y-koordinaadid ja siit tuleb siis X2 miinus X1. Nüüd selles täisnurkses kolmnurgas selle tõusunurga tangents on siis võrdne, näete, Y2 miinus Y1 jagatud X2 miinus X1-ga. Vaat seda arvu, mis me niimoodi saame, me nimetamegi siis sirge tõusuks. Ja seda sirge tõusu tavaliselt tähistakse siis kui väikese K tähega, kirja täht K. Nii et näete, see on siis tõusunurga tangents. Ja kui me vaatame siis, näete siin selle sirge tõusu, siis selleks sirge tõusuks on 0,6. Ja nüüd vaatame siis, näete, selle punasel sirge, kui me siis hakkame täiendama seda joonist, siis me näete, ehitame siis ühe kolmnurga, näete, 6 ühikut ja 2 ühikut. Aga me peame vaatama nüüd loomulikult siis seda, et meil on, näete, tegemist siin langeva sirgega. Ja loomulikult 2 kuuendikku, aga miinusmärgiga tuleb miinus 1 kolmandik. Nii, meil on üks sirge olemas, näete, meil on kaks punkti ka ja arvuti on meile juba ära arvutanud nurga, see on 51,34 graadi. Ja näete, kui me võtame nüüd selle nurga, siis näete, K on tangents alfa ja siis K on 1,25 ja nüüd te võite need ruute siit lugeda. Vaadata, kas see tõus tõepoolest tuleb, siis 1,25. Ja vaadake, selles sirge võrrandis on see 1,25 alati x ees siis. Ja see 2,5 miinusega on vaba liige. Nii et näete, me saame siin geogebraga kasutada sellist nuppu nagu tõus. Ja tõus ongi 1,25. Nii et nüüd loeme, näete, siit hakkame siis seda sirget muutma. Ja nüüd näete, tuleb meil siit. Näete, loeme ära ruudud jälle, siit tuleb 3 ja siit tuleb siis 5, 3 viiendiku ehk 0,6 ja sirge tõus ongi 0,6. Ja tõusunurk on 30,96 graadi, ehk siis ütleme nii, et 31 graadi. Tõus on 0,6. Muudame veel ja muudame lausa nii, et näete, meil on tõusunurk on 0 graadi. Siis sel juhul sirge tõus on 0, sellepärast, et tangents 0 graadist on 0. Tekitame olukorra, kus meil on tõusunurk 45 graadi. Teame, et 45 graadise nurga tangents on 1. Tõepoolest meil tekib täisnurkne kolmnurk, mis on võrd haarne. Järelikult x ees on arv 1. Nüüd näete, mida suuremaks nurk läheb, seda suuremaks läheb tõus.
tõus on peaaegu 5 meil juba. Ja nüüd meil tekib selline imelik olukord, kus meil on tõusunurk on 90 graadi, aga tõus on defineerimata. See tähendab seda, et 90 graadises nurgas tangentsit ei saa leida. Ja sel juhul see sirge võrrand on natuke teise kujuga. Meil on lihtsalt sirge, x võrdub 2. Nüüd on joonisel langev sirge. Tõusunurk on 135 graadi ja tangents 135 graadi on miinus 1. Nii et näete, liikudes mööda x-telge ühe ühiku võrra paremale, me peame liikuma ühe ühiku alla. Nii et näete, siit niimoodi see täisnurk tekib. Nii et langeva sirge tõus on alati negatiivne. Noh, siis võiks öelda, mitte tõus või langus, aga keegi sellist mõistet ei kasuta. Räägime siis negatiivsest tõusust. Nüüd kui nurk on, näete, 161,6 graadi, juba siis on tõus jällegi negatiivne, miinus 1/3. Ühe ühiku liikumise paremale tuleme siis ühe kolmandiku ühikut alla. Ja mida lähemale me läheme siis 180 graadile, siis me näeme, et meie tõusu väärtus järjest siin näete, muutub ja lõpuks läheb nulliks. Nii et kui tõusunurk on 180 graadi, siis on sama hea kui 0 graadi, sirge tõus on 0. Ja loomulikult näete, nüüd me saame juba siis sellise naljaka olukorra, kus on meil tõusunurk just 210 graadi või isegi 211 juba. Aga loomulikult me lahutame siis 180 graadi ära ja saame ikka tõusunurka meil siis jääb siis esimesse veerandisse. Nii et näete siis juhul, kui tõusunurk on üle 90 graadi on meil sirge tõus alati negatiivne. Nii et nüüd me läheme, näete, vaatame samu olukordi, mida me oleme juba vaadanud. Näete, tõus on 0,75. See arv on jällegi x ees. Nii et meil on nüüd siis joonisel vaadake kolm sirget. Ja me peame määrama siis nende sirgete tõusud. Siin on antud ka punkte, aga need punkte võib valida täiesti meelevaldselt. Nii et näete, selle rohelise sirge tõus on ilmselt 1. 2 ühikut oleme mööda y-telge alla ja 2 ühikut läheme mööda x-telge vasakule. Nüüd sinise ja punase sirge puhul siis vaatame, määrame siis ära, näete, 2 ühikut, 4 ühikut oleme alla, 2, 4, 6, 8, 9. Nii et 4 üheksandiku, aga see tuleb loomulikult siis meil miinusega, nii et miinus 4 üheksandiku. Ja punasel sirgel 2, 4, 5 ja palju sealt on siis 3. Nii et 3 viiendiku, ehk siis 0,6. Ja vaata, mis meil arvuti näitab, siis näete 0,6x, seda me ütlesime siia. 4 üheksandiku oli miinusega, see oli sellel sinisel sirgel ja rohelisel sirgel on tõusuks 1. Nii et joonise järgi saame tõusu määrata. Täpselt samamoodi saame ka siin tõusu määrata. Võtame näiteks 2 ja näete, siit saame 4 ühikut alla, 2 vasakule, 1 kahendik on tõus. Tegelikult ütlesin ka valesti, 2 on tõus. 4 oli alla ja 2 vasakule, nii et ka tõus on 2. Ja vaatame need kolme sirget siis. Näete, kaks sirget on paralleelsed, tõusud on võrdsed, aga nende sirgete allkoordinaadid on erinevad. Nii et näete 2 ühendiku ja 2 ühendiku. Ja võtame veel ühe sirge siis juurde, näete kolmas sirge ja ka selle sirge tõusu määrame. Arvuti paneb paika, kõikidel sirgetel on tõus 2. Ja seda näete siin pildi pealt ka nüüd, et GeoGebra on siin annab vastuse. Vaatame siis sellist sirget. Näete, tõus on 0,4, arvuti on selle siin annud.
ja kui me võtame ja arvutame ära, siis loomulikult me saamegi nii. Ja võtame nüüd siis selle sirgega, ristuva sirge. Ja seda me saame siin GeoGebra abil hästi lihtsalt konstrueerida ja vaatame selle sirge tõusu ka ära siis, et me saame siin teha. Tuleb 2,5, aga miinusega loomulikult, nii et miinus 2,5. Ja korrutage ära need arvud nüüd. 0,4 korrutame miinus 2,5 ja tulemuseks saame 1. Nii et me teeme selle siin arvutiga ka, näete ära nüüd 0,4, korrutame siis miinus 2,5 ja see ei ole siis enam mitte ka loomulikult, aga noh, me valime täiselt kirja siia vahet üle, mis tähega me tähistame, miinus 1. Ja nüüd tasuks üldiselt meelde jätta selline lihtne asi, et kui meil on kaks ristuvat sirget, siis ristuvate sirgete tõusude korrutis ongi miinus 1. Ja nüüd näete, kui me seda sirget siin liigutame, siis sirge võrrand loomulikult ju muutub, punasel sirge läheb võrrand samaks, aga tõusude korrutis on stabiilselt kogu aeg ikka miinus 1, nii et tõepoolest siis ristuvate sirgete tõusude korrutis on miinus 1 ja näete, isegi nüüd ei muutu, kui me punas sirget kuhugi pöörame, siis pöördub temaga koos ka see musta värvi sirge ja näete, tõusude korrutis on jällegi miinus 1. Kui nüüd hästi tähelepanelikult oleme seda lugu siin jälginud ja aru saanud, mis toimub, siis märkame ilmselt ka seda, et tõusel on üsna siis tähtis roll sirgete asendite määramisel, näete, nii et viime veel siin selle punas sirget kuhugi teise kohta ja näete, 3/4 ja 4/3 korrutame, üks nendest kahest arvust on negatiivne, nii et ikka sama lugu. Ristuvate sirgete tõusude korrutis on võrdne miinus 1. Ja sellega on ka meie videotund lõppenud.